هنا لازم نعرفوا بلي la matière عندها des caractéristiques. Ce qui veut dire que عندها des propriétés physiques. معناتها كي نقول لكم انايا هذيك fusion, ébullition, ما باليش شنو les états عندها des états physiques. Donc une propriété qui peut être mesurée ou observée sans la composition ou la nature d'une substance ne soit modifiée. معناتها الداخل niveau moléculaire ما نبدلوش فيه. كي نقولوا propriété physique معناتها niveau moléculaire ما نتوشيوهش، نخليوه neutre. كيما par exemple الماء H2O نحكمو نكونجليوه في les glaçons عندنا H2O glacé. هذا ما كان معناتها ما بدلناش la composition chimique لداخل. هذه c'est des propriétés physiques. كي نقولوا des propriétés physiques ما نبدلوش le niveau moléculaire. Le niveau moléculaire ne change surtout pas. Les propriétés chimiques, هنايا une propriété pour laquelle il doit se produire une transformation chimique. معناتها إلا رحنا propriété physique ما يصرى والو، معناتها تصرى غير juste changement d'état physique. Et puis في ال propriété chimique يصراو des transformations au niveau moléculaire. Ça veut dire إلا انايا par exemple نحط oxygène plus hydrogène حيمد لي H2O plus 1 demi O2. معناتها راح تصرى une réaction. هذه هي les propriétés chimiques. معناتها راح تصرى réaction داخل، راح تبدل معناتها les produits, les réactifs اللي حطيتهم، متفاعلات اللي حطيتهم ماشي هما النواتج، les réactifs ماشي هما les produits. Et puis عندنا les grandeurs extensives اللي لازم نعرفوهم ثاني على la matière. Les grandeurs extensives dépendent de la quantité de matière étudiée. معناتها ça dépend de nombre de moles de la matière. هذوما les grandeurs extensives. Les grandeurs intensives ne dépendent pas de la quantité de matière étudiée. معناتها وين تشوفوا enfin في المعادلات وين تشوفوا nombre de moles n, c'est une grandeur extensive. وين ما تشوفوش، وين ما كاش n, c'est une grandeur intensive. دركا نروحوا un peu la matière، ونروحوا رانا في les mesures ونبقاو في les mesures. Donc لهنايا عندي quelques unités اللي لازم تكونوا تعرفوهم. عندنا la longueur اللي هي L، نرمزو l'unité تاعها c'est ال mètre. Et puis ما كان له تعرفوا l'appareil de mesure, je pense pas que لازم تعرفوها. Alors le volume, capacité, c'est mètre cube ولا لتر، واحده من الزوج. Et puis عندنا M أس 3, M au cube ولا litre L. Température, c'est degré Celsius ولا الكلفن، عندنا زوج. La masse, c'est en kilogrammes. Le temps, c'est en secondes. Et puis, هادوما tension électrique, c'est en volts. Intensité électrique, c'est ampère. Résistance électrique, c'est l'ohm. Et puis, pression, c'est Pascal, bar ولا atmosphère. Donc, Pascal, c'est PA. Bar, c'est donc bar. Et atmosphère, c'est ATM. Et puis, la plus importante, c'est quantité de matière, c'est en mol. هنايا نروحوا un truc un peu avancé. معناتها كنا في l'atome، شفنا كيفاش يتشكل et tout، من واش de sa composition et tout et tout، شفنا la molécule. Ensuite شفنا بلي l'ensemble, l'assemblage des atomes et des molécules يمدنا la matière. نروح نشوفوا les solutions. معناتها les solutions واش فيهم généralement؟ هذه la chimie des solutions. معناتها la chimie des solutions, c'est généralement عفسه مذوبه في سائل. هذه هي. Donc par exemple هنا عندنا espèce à dissoudre. Dissoudre, c'est ذوبان. Donc عفسه ندوبوها، espèce à dissoudre، نحطوا un solvant. Par exemple, l'exemple le plus simple، نحطوا شويه سكر ونحطوا الماء. Donc السكر هو l'espèce à dissoudre et puis solvant, c'est الماء. هنايا ندورو ندورو نستناو une certaine durée، ح يذوب السكر. معناتها هنا عندنا une solution اللي هي l'eau sucrée. هذيك نعيطوا لها une solution وين le soluté est dissous. معناتها هذاك السكر دائب في الماء. هاد la solution عندها plusieurs، داخل نقدروا نحسبوا السكر، الكميه تاع السكر اللي حطيناها، même si ما تحطوها، par exemple même si ما تعرفوش la masse تاعها مع ال début, mais تعرفوا la concentration ولا تعرفوا n'importe quoi، تقدروا تحسبوا ال quantité اللي حطيتوها. Donc عندنا plusieurs notions اللي لازم نعرفوهم في الحسابات. Et puis هنايا c'est généralement chimie analytique ou bien chimie des solutions. عندنا le titre massique، عندنا le titre volumique، عندنا la composition masse volume، عندنا اللي هي généralement نعيطوا لها la masse volumique. اللي نرمزوا لها rho, molarité اللي هي concentration molaire اللي تعرفوها كيما قريتوها في lycée, التركيز المولي. Et puis عندنا la molalité, c'est concentration massique. Ensuite, la fraction molaire X et la normalité. Donc, هادو راح نشوفوهم un peu par la suite. نبداو. La plus simple, c'est la concentration molaire ou bien la molarité. نرمزوا لها ب C كبيرة M ولا M majuscule. C'est le nombre de moles de soluté par le volume de la solution. كي نجيو نرمزوا لهم, enfin كي نجيو نشوفوها ب les symboles, عندنا CM هو N soluté على V solution. Et puis, ما ننساوش بلي CM, c'est la concentration molaire, est exprimée en mol par litre. 1 mol par litre, ولا نقدروا نكتبوها carrément M majuscule. معناتها CM, c'est 1 majuscule, c'est 1 molaire. ولا 1 mol par litre, c'est pareil. La deuxième des choses, عندنا la solution. C'est pareil de toute façon. Ensuite, عندنا les solutions. نكملوا ثاني في les concentrations. Concentration massique. C'est quoi la concentration massique? C'est C كيف كيف majuscule, M صغيرة. C'est la masse de soluté dissous dans un volume de solution. Elle s'exprime usuellement en grammes par litre. Donc, مقبيل درنا la quantité de matière par le volume. هاد المرة نديروا la masse تاع soluté par le volume. هادي هي la concentration massique. نكملوا par مع concentration molale ولا la molalité, نرمزوا لها ب M كبيره. C'est pour ça شتوني مع ال début حطيت في l'équation تاع la concentration molaire, pardon, CM, parce que لهنا généralement نرمزوا لها ب M كبيره. Donc باش ما تتلفلكمش, il faut symboliser la concentration molaire par CM et la molalité par M كبيره. C'est la quantité de soluté exprimée en mol par unité de solvant exprimée en kilogrammes. Ça veut dire que c'est le n nombre de moles تاع le soluté à la masse تاع solvant en kilogrammes. دركا هادي c'est la concentration normale ولا la normalité, c'est le N, N, c'est le nombre d'équivalents grammes de soluté dans un volume de solution. Avec, واش لازم نعرفوا que le nombre d'équivalents grammes, كيما راكم تشوفوا le N éq gramme, c'est la masse تاع soluté على la masse, c'est la masse molaire équivalente اللي هي M sur Z. M, c'est la masse molaire تاعنا, et puis Z, دوك نشوفوا شنو. Juste كون نزيدو كون نربطوا la relation entre N اللي هي la normalité et puis la masse molaire, la concentration molaire, pardon, نقدروا نلقاو que la concentration normale, la normalité N égale à CM, la concentration molaire, fois Z. Mais لازم نعرفوا شنو هذا Z. Donc N est exprimé en équivalent gramme par litre ou N, enfin, هذه ما c'est rien. Donc لازم نعرفوا Z, c'est quoi. Dans le cas des acides, Z est le nombre de protons que peut libérer cet acide. Par exemple, HCl, عندنا H1, ça veut dire que نحطوا Z égale à 1. Dans le cas des bases, Z est le nombre d'ions d'hydroxyde OH- que peut libérer cette base ou c'est le nombre de protons que peut capter cette base. Ça veut dire, par exemple, نحطوا le NaOH, عندنا OH واحد, نحطوا Z égale à 1. Et puis, عندنا dans le cas d'un oxydant ou d'un réducteur, Z est le nombre d'électrons mis en jeu. Et dans le cas d'un élément, Z représente la valence de cet élément. Et puis, à la fin, dans le cas des sels, Z représente la valence du métal fois le nombre de cations. هنايا c'est à peu près ما راحش تتبدل حاجه بزاف, mais عندنا le titre, c'est la masse de soluté dissoute dans 1 millilitre de solution. Donc le titre, c'est quoi? C'est juste il faut diviser la masse du soluté على le volume اللي هو بال millilitre. Donc la masse بال gramme على volume بال millilitre fois 100. Parce que le titre, c'est généralement en pourcentage. وعندنا le pourcentage massique وعندنا le pourcentage volumique. C'est quoi la différence? La différence, c'est simple, c'est juste que le pourcentage massique, كي نكونوا نخدموا ب soluté solide, معناتها par exemple, عندنا la masse du soluté على la masse de la solution fois 100. Et puis, يكون عندنا le soluté عنده يكون liquide, نقدروا نديروا le pourcentage volumique اللي هو volume de soluté على le volume de la solution fois 100. Et puis, j'enchaîne avec la densité. La densité, اللي درتها déjà. C'est la densité d'un corps et le rapport de sa masse volumique à la masse volumique d'un corps pris comme référence. Par exemple, dans le cas d'un liquide, كيما رانا نشوفوا, le corps de référence est l'eau pure. معناتها la densité, c'est la masse volumique de la solution à la masse volumique de l'eau. Généralement, la masse volumique d'eau, c'est 1. Ça veut dire que la densité, c'est la masse volumique de la solution. Et puis, en cas de gaz, هنايا la référence نديو l'air, معناتها la densité تولي لنا la masse volumique du gaz على la masse volumique de l'air. Et puis l'air عنده ثاني ال rho تاعو constante, هنايا تولي لنا la rho تاع la solution على rho de l'air. Enfin, نشوفوا la fraction molaire. C'est quoi la fraction molaire d'un composant? Enfin, la fraction molaire d'un composant d'une solution ou d'un échantillon est le nombre de moles de ce composant rapporté au nombre total de moles de la solution ou de l'échantillon. Son symbole est X, soit N1, le nombre de moles de soluté, et N2, nombre de moles du solvant. Ça veut dire dans le cas où la fraction, c'est ما باليش كيفاش يقولوها, mais à peu près c'est une fraction. Par exemple, une fraction, c'est le pourcentage اللي كاين داخل, mais par rapport au nombre de moles, par rapport aux quantités. Donc واش نحكموا نديروا x1 égale à n1 على n1 plus n2 et puis x2 égale à n2 على n1 plus n2. مع العلم ان x1 plus x2 égale à toujours 1. إذا مع la fin تاع l'exercice لقيتو بلي x1 plus x2 ما يساويش 1, عرفوا بلي غلطتوا, alors il faut vérifier. Toujours مجموعة تاع les x égale à 1. Et finally, راح نشوفوا la dilution. Donc la dilution يا جماعة, عندنا diluer une solution, c'est augmenter le volume du solvant, معناتها نزيدوا le solvant de la solution sans changer la quantité de matière du soluté. La solution qu'on veut diluer est appelée solution mère. هنا نعطيكم un petit exemple. Par exemple, درتو ما باليش انايا une solution sucrée, معناتها فيها السكر, et puis كي دقتو جاتكم بزاف فيها السكر, واش تزيدوا? Par exemple الماء والسكر كي تشربوها تجيكم بزاف sucrée, ou bien واش تزيدوا? تزيدوا un peu الماء. الماء واش يدير? ينقص من تركيز المولي تاع السكر داخل la solution, معناتها il diminue la concentration du sucre dans la solution. حنا عندنا هذيك la solution اللي تكون بزاف sucrée مع ال début, هذيك نعيطوا لها la solution mère اللي نوتيوها Vm, وعندنا ولا concentration تاعها Cm. Et puis كي نزيدوا الماء معناتها تولي moins sucrée, هذيك la solution جديده نعيطوا لها حنايا la solution fille et نقدروا نرمزوا بال volume تاعها, c'est Vf, la concentration, c'est Cf. Et هنا, d'après la définition d'une dilution, la quantité de matière ne change jamais, معناتها ما تشونجاش كاع. Ça veut dire لهنا Nm, معناتها le nombre de moles تاع la solution mère égale au nombre de moles de la solution fille. Et dans ce cas-là, نقدروا نحطوا Cm égale à CmVm, معناتها la concentration تاع la solution mère fois le volume تاع la solution mère égale à la concentration de solution fille fois le volume de solution F, enfin, pardon, fille. هنايا هذه généralement تساعدنا بزاف باش نلقاو les concentrations. Donc لهنا نديرو quelques exercices, mais ما حاش نافيشيهم, ح juste نقراهم et puis نكتبو le plus important هنايا في ال tableau. Alors déjà حنبداو ب un exemple تاع thé sucré. Donc l'exercice يقول: pour récupérer plus vite après un long entraînement, un sportif se prépare un thé et met trois morceaux de sucre. Donc déjà, نكتبو trois morceaux de sucre. هذا de 1. Sachant que la masse moyenne d'un morceau de sucre, donc la masse تاعنا هي 5,3 grammes. Donc par morceau. La masse d'un morceau de sucre, c'est 5,3 grammes. Et puis la tasse اللي حط فيها le thé تاعو, c'est une tasse de volume V égale à 20 centilitres. Alors, c'est centilitres. Donc 20 centilitres. Et puis, نعطيلكم بالك peut-être اللي حاب اللي يسحقها عندنا normalement قريتوها déjà في ال bac في ال sciences. Le sucre تاعنا, la formule brute تاعو, c'est C12 H22 O11. هذه هي. Alors هادوما les deux facteurs اللي نسحقوهم حنايا. Et puis دوك تشوفوا علاش عطيت لكم هذه. La première question, c'est de calculer le nombre de moles ou bien عندنا plusieurs significations. نقدروا نقولوا quantité de matière, quantité de matière, واو matière. Bref, عندنا le N اللي هو la masse تاعنا على وشنوها la masse molaire. Donc la masse تاع sucre على la masse molaire. Et puis نبداو نحسبو quantité de matière égale à 5,3, on est d'accord? 5,3 على la masse molaire تاع السكر. Donc عطيت لكم la formule. Généralement جماعه كي تشوفوا exercice ما عطاولكمش les masses molaires, le C, c'est de 12, ما عنده masse molaire 12. Alors معروفين هادوما. Le H عنده une masse molaire de 1 et puis le O عنده une masse molaire de 16. هنا نكتبوا 12 fois 12. علاش كتبت 12 fois 12? Parce que عندنا 12 C fois 12, 22 fois 1, donc plus 22 fois 1, plus 16 fois 11. Normalement هذه هي la formule تاعنا. هنا راح نلقاو à peu près في هذه اللي من تحت حنلقاو à peu près 342 grammes par mole. Et puis نجيو نحسبو la masse molaire, n, nombre de moles, pardon, n égale à 5,3 sur 342 qui est égal à 0,0155 mol. Donc, كما راكم ترماركيو هذه حسبنا juste pour un morceau. Un morceau, et puis إذا عندنا 4, 3, 5, il faut juste multiplier le nombre de morceaux fois le nombre de moles. C'est tout. La deuxième question, après ما حسبنا le nombre de moles, نحسبوا la concentration massique. La concentration massique كما حكينا, c'est M هي la masse du soluté على واش؟ على le volume de la solution. Donc le volume على بالنا بلي 20 centilitres et puis la masse, c'est 3 fois 5,3. Donc نجيو نعاودو 3 fois 50, 5,3 sur شحال؟ 20 centilitres. Mais جماعة, jamais et puis jamais تحسبوا la concentration ب centilitre, il faut la calculer بال litre. Donc centilitre لل litre شحال لازمنا؟ 10 puissance moins 2. اللي تلفلو هذيك 10 puissance 2 et tout, يحط برك litre, décilitre, centilitre et puis millilitre ويدير 20 هكذايا et puis عندنا 1 2, ça veut dire en litres c'est 0,2 اللي هي لهنا 1 2 نلقاو 0,2. Ce sont des calculs هادوما par l'application اللي تفهموهم اكثر et puis تولوا rapide فيهم. هنايا on aura à la fin environ 79,5 grammes par litre. Et puis هذا هو l'unité selon le système international, c'est le gramme par litre. Troisième question, نقولوا c'est quoi la concentration molaire? La concentration molaire, c'est C grand M. لهنا واش نحطوها? C'est le nombre de moles على le volume. Nombre de moles de soluté, c'est le sucre, على شنو? Le volume. Donc لهنايا نقدروا نديروا on simplifie un peu l'équation, تولي لنا M, la masse تاع soluté, على V تاع solution fois la masse molaire. Et puis هذه واش حتعطينا? حتعطينا que هذه C وشنوها وراهي la CM, c'est concentration massique هايليك, c'est la même, sur la masse molaire. Et puis تولي لنا 80, pardon, 79,5 sur 342. Et puis هذه حتعطينا 0,23 mol par litre. هذه هي la concentration molaire. Il faut savoir faire les relations entre les deux parce que لهنا déjà حسبت la concentration massique, ما كان لاه نعاود نحط غير ال N و V, ça نقدر ن utiliser directement la concentration massique على la masse molaire pour trouver directement la concentration molaire. Enfin, la dernière question, قالك بلي Z 1 gramme de vitamine C اللي هي en chimie, c'est l'acide ascorbique. واللي حاب يعرف la structure تاعو, c'est normalement, c'est ça. Alors عندنا OH, OH, O et puis comme ça OH, j'ai oublié, attendez, enfin هنا كاين normalement OH encore. هذا هي la structure تاعنا تاع l'acide ascorbique, mais je pense pas que تحقوها en première année surtout. Avec la masse, déjà, la structure brute تاعو, c'est C6H8O6. هنا علاش مدينا هادي? باش تقدروا تحسبوا la masse molaire, mais c'est pas grave, نعطيها لكم, c'est 100 176,12 grammes par mole. هذه هي à peu près la masse molaire تاع vitamine C. هنا واش قالوا لنا? قالوا لنا il faut trouver les fractions molaires. Alors, قبل ما نحسبوا راح نفهمكم un peu c'est quoi هاد la notion اللي شفناها déjà في les slides dernièrement et puis يسموها les fractions molaires. Donc انا عندي le tas فيه 200 centilitres d'eau. Et puis راح نقولوا eau et infusion تاع thé, c'est pas grave. هنايا عندنا 20 centilitres de thé, d'eau ou de thé, حطينا 3 morceaux de sucre. Donc c'est pas grave, de toute façon راح معليش نقولوا حطينا 5,3 grammes de sucre وحطينا aussi شحال قلنا? 1 gramme de vitamine C. On est d'accord? حبينا les fractions molaires يا جماعه, شحال ال pourcentage تاع هذا في la solution, شحال ال pourcentage تاع هذا في la solution. هادو هما les fractions molaires, c'est tout. Donc واش لازم? لازم pour هذا نسموه عنده nombre de moles 2, هذا نسموه 1, هنا نسموها 1. هنايا واش لازم? C'est juste une لازم نحسبوا ال pourcentage n 2 على n 1 plus n 2, هنا n 1 على n 1 plus n 2. هذا هو ال x 1 وهذا هو ال x 2, sachant que x1 plus x2 لازم يكون égal à 1. Donc لازم نحسبوها. Donc نبداو نحسبو. Déjà اول شيء واش لازم نديرو? C'est نحسبو le nombre de moles du vitamine C, c'est سميناه n 2, donc 1 على 176 176,12, شحال نلقاو? 0006 mol. هنا عندنا tout ce qui, ben كاع les composantes اللي يسمحونا باش نحسبوا les fractions. Et puis عندنا x1, c'est quoi x1? On a بلي c'est le n1 sur n1 plus n2. Ce qui veut dire que 0,0155 sur 0,0155 plus 0,006 égale à. Donc là, on est à 0,72. Et puis, هنايا, c'est juste la fraction كي نضربوها في 100 تولي عندنا 72%. Et puis, x2 هو n2 sur n1 plus n2, pareil. Et puis, عطينا 0,06 sur 0,006 plus 0,0155 égale à quoi? Égal à 28, à 0,28 environ. Et puis, fois 100, حيعطينا 28%. نتأكدوا منها x1 plus x2 égale à 0,28 plus 0,72 égale à 1. Et puis, رانا juste. هذه هي كيفاش نحسبوا les fractions molaires. وصلنا la fin جماعه تاع le هاد les notions de base. J'espère que فيدوكم et puis فادوكم et je vais faire le maximum pour publier le max de TD, des corrections de TD la fin de semaine. هكذايا باش يكون عندكم déjà un peu des exemples à appliquer باش توجدوا رواحكم bien. Et puis الخير مازال جاي باش ما نكذبش. الهادية, c'est juste le chapitre 1. Donc, الخير مازال للقدام. Et puis, j'espère qu'une bonne continuation. ما تنساوش تدعمونا enfin, تابونيو et puis تاكتيفيو la cloche pour les news. Et merci beaucoup pour votre attention. ما ننساوهاش هادية. Je vous remercie et puis bon courage et à la prochaine.